eins og ég nefnt, þá notar Express Middleware til þess að keyra kóða á einhverjum tímapunkti í svarinu sem að við erum að útbúa til notandans eða clientsins og middleware þessi, þessi kóði sem við getum svona pústla einhvern veginn saman og við getum bætt við gögnum sem að önnur middleware pikka upp til dæmis eins og að skrái notanda, setja og skrái notanda sem að nú þegar skráður einhverjum cookies eða skráð notandan inn ef hann var að posta einhverju formi við getum lokkað eitthvað ákveðið, við getum sagt hvenær við byrjuðum að taka við þessu svari við getum sótt ykkur gögn í gagnagrunn, geymtu í requestinu til þess að einhver annar geti sótt við þannig að þurfa ekki að sækja tvisvar eða oftar og lokkað hvað að gerast, lokkað einhverja villur, lokkað alls konar middleware hefur aðgangað þessum request og response hlutum og næsta middleware og þá sem sagt signatureið fyrir middleware svona þetta einhver föll þau hefur sér eitthvað nafn og þau taka við request, response og next argumentum þetta getur keyrt kóða, breytt request eða response og endað request response keisluna eða kallað í næsta middleware þannig að við erum að búa til keðju af middlewareum sem að á einhverjum tímapunkti klára og senda gögnin til inn í responseið til clientsins og þessi middleware eru keyrð í first in, first out röð og við verðum að keyra next á einhverjum tímabúli, tímapunkti til þess að næsta middleware geti tekið við og þá virkar það þannig að yfirleitt eru með eitthvað middleware sem gerir eitthvað ákveðið en við afmörkum þau middleware sem eiga skil einhverju til notandans í sérstök middleware og þau kalla þá í rec.send eða rec.end til að enda responseið og þá ljúka keðjunni Við getum skilgreint fyrir allt forritið, fyrir hvert rát eða fyrir villmeðhöndun. Við getum sett þess að middleware fyrir app, þar sem við segjum bara eitthvað ákveðið middleware hérna sem að gera ekkert annað en að skrifa Hello World og kalla síðan í næsta middleware. Og við segjum að appið okkar notið þetta middleware og það þá keyrir og þetta mun þá skrifast út fyrir öll request sem koma inn í þetta app. Við getum sett þetta á rát. Og þá sjáum við hérna, við getum sett router.get og þetta hvernig við notum routing. Þá sjáum við hérna user og ID, þannig að þetta dynamisk breyta sem við getum tekið inn. Þá getum við kallað í Hello World, middleware okkar sem skrifa út Hello World í konsól og síðan gert eitthvað við notandann. Þannig hérna getum við keðið saman tvö middleware í einu. Við höfum nokkur innbyggð middleware. Eitt af þeim til dæmis þess að byrta statíska skrá, þar segja að við erum búin að skrifa CSS eða myndir eða JavaScript skrá, einhver stærri mörgri, að þá getum við servera því beint út án þess að þurfa að gera eitthvað sérstætt, við þurfum ekki að búa til okkar eigin virkni fyrir það, það innbyggt í CSS, nei í Express, og þá getum við segja hérna serving static files in Express, og þá það fyrir Common Express, að við sækjum þá pakkan hérna með require, og við sækjum path af því við þurfum að vita hvar mappan sem við erum að vinna með og þá hérna notuð þessi galdra breyta sem að CommonJS skaffar okkur sem segir til hvar þetta þessi kóði að keyra það þetta dyrnum hér og við ætlum þá að taka public möppuna inn í þessu dyr það venja að gera það og við ætlum að búa til path sem að fer frá þessari dyr yfir þetta þessa public möppu og síðan ætlum við að segja fyrir ef að kemur beiðni á static þá að við reyna aðtúa inn í þessa public mappu og servera það út í þessu static. Fyrir ES Modules þá breytist þetta svolítið þegar við höfum ekki þessa galdra breytu en í staðinn höfum við skilgreint á import metahlut sem inniheldur url á skrána sem við erum að sækja þess að á þetta import hvað þetta að keyra og við höfum fall sem heitir file url to path sem virkar þá bæði fyrir Linux, Windows og Macintosh sem skilar okkur þá samanskapi pathinu sem við þurfum og við setjum það og vísum á þetta static hérna og aftur vísum við á þetta þessa public mappu og ef við kíkjum á dæmi þetta að þá erum við hérna með middleware og við sjáum þá hérna alls konar middleware sem að geta keyrt og ef við keyrum þetta upp þá getum við keyrt hérna node 06 ekki þetta node 06 Og þá getum við séð hérna að fyrst þá segjum við request á eitthvað original url, við köllum í next, second middleware setjum ykkur gögn hérna í res locals, þetta segir síðan allt búið, svo ætlum við að nota fyrsta og annað og
hérna erum við reyna að brjóta þessa keðju. Hérna getum við sett alls konar saman. Hérna köllum við ekki í next, þannig að við keyrum þetta og sjáum hvernig þetta haga sér og höfum þetta saman hérna, lokum þessum hérna í bili. Þá sjáum við hérna að við fáum fúbar þegar við förum inn á þetta. Þá sjáum við, það kemur hérna, segir RecLocals fúbar, request á þetta, allt búið, þá fáum við hérna servernir reynda að sækja favicon sem eitthvað sem Vavra bara gera. Ef við förum inn á fú, þá sjáum við hérna að þetta kom ekki hingað, komst ekki hingað út af því að þetta hérna middleverið sem að endaði þetta allt saman er, nú getum við lesið henni gegnum þetta, first, keyrið sér þrisvar. Já, ég var náttúrulega að horfa hérna á fú en ekki þetta hérna, þess að ég bara res, send res locals data sem var sett það hérna, en þegar við förum á fú, hérna, þá sjáum við að þá komum fjóru sem hérna loggað í konsolið, request á, sjá, lokum, úps, ekki þessi hérna, hendur þessum, þess að sjá betur hvað að skrifast hérna út. Þá skrifast þetta fjóru sinum út hérna, af því þetta einu sinni hérna á appinu og tvisar sinum hér í fylki og einu sinni hér, svo sendir þetta hérna hugsandi kall og kallum ekki á neitt next hérna, þannig að keðin er brotin og við förum aldrei í þetta third middleware hérna, sem var það sem gerðist hérna í á rótinni, sem þá þetta þörð hérna sem skrifar út allt búið. Svo við skoðum hvernig static virkar, þá erum við hérna með þetta static og hér erum við að nota ES-modules, þannig að við þurfum að nota þetta file url to path. Við erum með public mappu hérna sem með styles, sem að gefur okkur bleikan bakgrunn og við segjum hérna, ekki þessi, lokum við hérna, svo við segjum þetta allt saman rétt. Þá erum við með hérna, þetta hérna express static segir þetta og við kerum þetta forrið hér þá kerum við hérna og það í raun ekkert sem svarar hérna en ef við förum núna í public styles.css ekki style með, ekki með þessi svona eða bara ekki af því þetta setjum við ekki slóðina og samar að með þeir sem við varum að segja á hann dæmana. Þannig hérna fáum við þetta og body background color pink hérna og ef við setjum þá fyrsta argumentið hérna sem public static og reloadum svörðnum og þannig gerðum við einhverja villu, þannig að förum hérna og sækjum rétt dæmi. Segjum hérna app use. Já, hérna setti þetta villast í static, svona, fjarlægum þetta, svona og þá hætti þetta að virka hérna, reyndar út af því að sörun okkar keyrir ekki, keyrir maður núna, þetta virkar ekki, núna förum við hérna static og þá fáum við þetta hér. Og ef við værum með eitthvað annað eins og mynd eða JavaScript eitthvað, þá myndi það geta líka svara fyrir þetta. Þannig að hér getum við síðan sett svar sem að vísar í þessa CSS-skrá og pikkar hana upp þó svo að hún sé í raun hérna undir.